Para ibu jamaah ingkang minulya, memperbanyak kebajikan, memperbanyak amal ibadah di bulan yang baik ini. Di antaranya amal baik itu adalah kepedulian sosial yang kita bangun. Kepedulian sosial niku napa? Kepekaan terhadap lingkungan. Gak isoan ambek wong sing nok sekitare. Artine napa? Jenengan kali kula wong Islam, wong sing duweni iman nang Gusti Allah niki dikei pelajaran boten namung ibadah terkhusus sujud rukuk kepada Allah semata, tetapi ada ibadah yang berkaitan kita terhadap sesama manusia. Maka dalam Islam ada istilah hablum minallah, ada pula istilah hablum minannas. Nah, wong sing apik ya wong sing iso njaga kali-kaline. Ya apa nang ngarsaning pangeran jenengan kula saged sae. Dos pun dateng sesami manungsa jenengan kula nggih saged sae. Nah, ibu-ibu sekalian, kemuliaan akhlak manusia diantaranya adalah punya kepekaan terhadap lingkungan, punya kepedulian sosial yang tinggi. Nek jare wong kampung, wong iku diarani apik nek duwe sifat loman. Nggih napa mboten, Bu? Sifat napa, Bu? Loman. Dan itu yang dipraktekkan dalam jamaah Al-Ikhlas. Loman, ada peduli kepada fakir miskin, ada peduli kepada anak-anak yatim. Dan kita tidak boleh menutup mata. Jenengan kula gak oleh menutup telinga. Kita harus bisa memandang mereka dengan penuh kasih sayang. Nah, ibu-ibu sekalian, dalu niki kita akan kaji bersama tentang fadilah sakho, keutamaan sifat loman. Yok napa sing wong sing loman niku, wong loman niku Bu, mbok urip ndok endi ae, tinggal ndok kampung pundi mawon, akan bersama dengan siapa saja. Tiang niku nek loman disenengi tiang, nggih napa mboten? Nggih. Wong loman iku akeh koncone, wong loman niku akeh bolone, wong loman niku nikmat uripe. Mergo tambah suwe nikmate terus ditambahi kali Allah Subhanahu wa taala. Ibu-ibu jamaah ingkang sanget kawula hormati. Swarga niku nalikane diciptakno kali Allah Subhanahu wa taala. Yang kula jenengan pasti yakin adanya surga juga adanya neraka. Kan ngoten nggih, Bu? Jenengan kula iman percaya yakin nek swarga niku ana, neraka niku ana, karo-karone makhluke Gusti Allah. Karo-karone ciptaane Allah. Lan niku dicepakno kanggone wong-wong sing sesuai. Makanya ketika surga itu diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala, lamma khalaqallahul jannah qalat ya Rabb lima khalaqtani. Ketika Allah Subhanahu wa taala itu menciptakan surga, surga itu bertanya kepada Allah, ya Rabbi lima khalaqtani, ya Rabbi lima khalaqtani. Nalikane Gusti Allah nyiptakno swarga niku matur, ya Rabb, duh pangeran, lima khalaqtani. Kula niki jenengan ciptakno, kula niki jenengan damel kaya ngeten iki kangge sinten? Sinten sing matur niku, Bu? Swarga matur nang ngarsane Gusti Allah. Lho swarga ya esuk matur nggih lho, bahasanya surga. Tentu bahasanya tidak seperti kula panjenengan. Surga bisa ngomong, Bu. Nggih. Semua
bangsawan itu bisa ngomong semua hanya dengan cara masing-masing. Nek kula jenengan nggih ngeten iki omongane. Lek wong Jawa ana basane khusus jenenge basa Jawa. Kan itu ya, Bu? Daerah masing-masing ada bahasanya. Negara kita punya bahasa nasional jenenge bahasa Indonesia. Maka sebagai warga bangsa negara tercinta jenengan kula dituntut berbahasa Indonesia dengan baik dan benar. Jadi jenengan sehari-hari bahasanya pakai bahasa apa, Bu? Sopo muni Inggris. Bahasa campur gitu. Ya, Jawa-Jawa Indonesia nggih. Bahasa Surabaya sing napa istilahnya khas, bahasa khusus. Surga niku ngomong matur nang Gusti Allah. Ini bahasa surga tentunya. Di semua makhluk bisa ngomong. Bulan bisa ngomong, matahari bisa ngomong. Tapi kok ono sing sandang ten. Kalau bulan bisa ngomong, lho kok sing ngono lho. Dia gak ngerti soalnya, gak ero bahasane bulan bisa ngomong dengan bahasanya. Nah, surga niki matur nang Allah. Ya Rabbi lima khalaqtani ya Rabbi lima khalaqtani. Ya Tuhan, ya Allah, Engkau ciptakan aku ini untuk siapa? Kau ciptakan aku ini untuk siapa? Kolam. Maka Allah menjawab, likulli sakhiyin wa taqiyin. Surga, kamu ini aku ciptakan untuk hambaku yang dermawan dan untuk hambaku yang takwa. Sapa sing bakal manggon swarga? Wong sing loman tur wong sing taat tunduk nang ngarsaning Gusti Allah. Loman nggih, Bu. Wong sing loman iku artine nggih, loman iku lek wong Surabaya ngarani gak iso gak emanan nek kanggo barang apik gak emanan. Termasuk jamaah Al-Ikhlas niki wonge loman-loman. Pokoke kanggo apik wis gak nolak, ngoten nggih, Bu. Nah, sifat ini memang harus kita bentuk, harus kita munculkan, harus kita latih. Maka inilah indahnya kalau kita ikut satu komunitas, satu kelompok, namanya kelompok pengajian Majelis Taklim Al-Ikhlas. Di sini dilatih untuk punya kepedulian, untuk bisa berbagi kepada orang lain. Contoh, nek ono kanca loro bareng-bareng kita sambang, betul ya, Bu? Contoh, ono kanca repot bareng-bareng kula panjenengan rombongan untuk datang. Kalau teman kita bahagia, kita pun terlatih untuk mengikuti. Atau teman kita bahagia, kita pun turut bahagia. Wong apik niku lek koncone seneng melu seneng, koncone bungah melu bungah. Karena bahagiamu tentu bahagiaku, bahagiaku ya bahagiamu. Karena deritamu tentulah deritaku. Hanya uangmu saja yang bukan uangku. Koncoan niku nek tulus, ngeten iki lak koncoan tulus to, Bu. Persahabatan yang sudah satu jamiah, satu kelompok, satu komunitas, ini kita dilatih punya kepedulian. Maka ada yang namanya celengan untuk anak yatim, ada celengan untuk fakir miskin. Jadi artinya kita itu bukan hanya ngaji cukup membaca dan membaca. Enggak, itu juga bacaan kita diterapkan dalam kehidupan nyata. Kalau Islam mengajarkan bagaimana kita jadi orang itu punya peduli terhadap orang lain. Maka Ibu, kalau kita sholat, kita menghadap kepada Allah, kita bertakbir, kemudian kita rukuk, kemudian
kemudian kita sujud, itu menggambarkan bagaimana tunduknya seorang hamba kepada Tuhannya, bagaimana tunduknya kula panjenengan kawula nang pengirani. Tetapi jangan lupa kula panjenengan nek salat, nek wis takbir mengagungkan Allah, bahwa Allah itu maha besar, selain Allah berarti kecil. Nek wis mengagungkan Allah, kita tunduk dengan membungkukkan tubuh kita, dengan sujud di hadapannya sampai paling rendah kita, itu menunjukkan penghambaan kita kepada Sang Maha Kuasa, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi coba sholat kita itu diakhiri dengan salam, betul ya Bu? Salam itu kita tengok ke kanan, kemudian kita tengok ke kiri. Ini makna Bu. Kalau kita sudah punya patuh tunduk kepada Sang Maha Kuasa, kemudian kita harus buktikan bagaimana kita tahu lingkungan sekitar kula panjenengan. Ada tengok kanan, ada tengok kiri. Nah itu pertanda kalau sudah salam, sudah tengok kanan, tengok kiri, pertanda sholat kita sudah selesai. Tundukkan diri kita kepada Allah dan pedulikan sikap kita terhadap sesama manusia. Bu, nek wong entengan, wong loman niku insyaallah uripe barokah. Ono sing sanjang bunyai aja ngomong loman. Iya lek sing sugih ono sing dikekno. Nah nek awak sing gak duwe iki sing dikekno apa? Bu, kula tanglet. Loman niku apa kudu duit sing akeh? Wong loman, wong peduli, orang peka terhadap lingkungan tidak harus dengan uang yang kita punya. Dan memang kondisi orang itu beda-beda kan, ngoten nggih. Sehingga ana dawuh mangkana lahu malu falyatasaddaq bimali. Sapa wonge sing memang duwine bondo, longgare nang bondo, mula wong iku mau lomane sedekahe ya kelawan bondone. Nek memang kanggonan bondo. Karena jatah orang itu beda-beda, Bu. Ono sing diparingi longgar mbek pangeran iku dari sisi hartanya. Terus kalau kita tidak punya sisi itu, kalau harta kita tidak termasuk golongan mereka yang lebih. Wa ma kana lahu ilmu falyatasaddaq bi ilmi. Ning nek gak duweni bondo sing cukup, pancen bondo gak tapik duwe akeh, paribasane kondisinya pas-pasan. Bagaimana kita bisa loman dengan yang lain? Nek sing dinduweni ilmu, orang duwe bondo tapi duwe ilmu, mula ya lomane karo ilmune. Sehingga wong sing duwe ilmu niku mboten oleh jual mahal, kan ngoten nggih Bu? Kapanpun dibutuhkan orang, kapanpun orang perlu datang kula panjenengan. Kalau kita punyanya ilmu, nggih lomano kanthi ilmu niku. Insyaallah ilmu niku lek digawe loman gak tambah kesatan. Ditambahi mbek pangeran, tambah lagi, ditambah lagi dan ditambah lagi. Allahumma amin. Padha karo sumur Bu. Sumur niku nek sering diangsu, sering diambil airnya, tentu sumur itu akan semakin jernih air yang ada di dalamnya. Nggih napa badan? Gak tambah hasad terus, sumbere terus lan tambah bening. Ilmu nggih ngoten. Wong iki nek loman sami, loman bondo gak tambah entek, gak tambah asat bondone. Tambah akeh barokah rezekine. Teko dalan sing gak disangka-sangka endi sumbere. Lho, teng Quran itu jelas, Bu. Allah ngendikan, ketika kita mau berderma, ketika kita mau menanam kebaikan, maka Allah akan lipat gandakan itu, Alhamdulillah. Di juz 3 di surat Ali Imran itu ada
ada ayat yang bunyinya wallahu yudha'ifu liman yasha. Wallahu wasi'un alim. Oh, ini juz 3 tapi masih surat Al-Baqarah, juz 3 awal. Wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Allah akan melipat gandakan kepada siapa hamba yang dikehendakinya. Alhamdulillah. Wallahu wasi'un alim, dan Allah maha luas pemberiannya. Allah pula maha mengetahui kepada semua hambanya. Mulanya jenengan kali kula didikan dalam majelis taklim ini ada kepedulian sosial, ada celengan untuk anak yatim, untuk fakir miskin. Boten khawatir, yakin segala kebaikan pasti akan terbalas. Ngoten nggih Bu? Dan alhamdulillah jamaah kita ini walau melewati pandemi tapi alhamdulillah bisa diparingi cukup sedaya. Ngoten nggih? Cukup nggih Bu? Cukup dan cukup. Allahumma amin. Nggih niku barokah amale panjenengan dilipat gandakan. Ndak tahu dari mana sumbernya. Ibu mari oleh prabasan tanah. Wong rezeki kan ngoten nggih Bu. Apa ya oleh teko mantu sing selama niki gak tapek dati, subhanallah mari ngono Gusti Allah otek atine sehingga mantu-mantune gati kabeh. Amin. Apik mantune 5 benulan maringi 2 juta. Enak nggih Bu. Berarti pinten tiap bulan? 10 juta. Iso urip temen Bu. Kalau Allah sudah berkehendak, dari jalan mana yang kita tidak sangka-sangka? Subhanallah. Min ghairil yahtasib. Niku bener-bener Bu. Bener-bener. Terkadang dengan caranya Allah memberikan lipat gandanya rizki itu macam-macam. Saya punya jamaah Bu, yang punya tanah itu sepetak. Dia punya tanah sepetak sementara anak itu 4. Nah ibu ini berharap tanah sepetak itu laku dan bisa dibagi untuk 4 anaknya. Itu beberapa tahun yang lalu. Punya tanah hanya sepetak sementara anak 4. Maunya ibu berdoa semoga tanah ini laku, kemudian bisa dibagi ke 4 putra-putrinya. Nah subhanallah, ya memang kalau belum saatnya, apapun kalau belum saatnya tidak bisa dipaksa. Namun Allah maha tahu kapan, dimana hamba ini lebih butuh dan lebih mendapatkan yang terbaik. Kan ada Ibu. Akhirnya ibu itu tawarkan Bu, di Surabaya ini, di kampung lewat siapa tanah itu dipromosikan siapa yang mau beli. Dan penawarannya itu masih di kisaran 17, 18, 16. Padahal ibu itu berharap tanahnya itu bisa laku 20 juta. Nanti kalau laku 20 juta maunya dibagi 5 jutaan anak 4 kan pas Bu. Tapi tidak ada yang mau Bu. Orang kalau mau jual, orang kalau mau beli tanah itu ya kisaran itu 16, 17, paling dukur 18. Dan berjalannya waktu, ibu itu belum mau menyerahkan tanah tersebut karena kalau 18 itu masih belum sampai kepada harapan beliau. Dibiarkanlah beberapa saat. Lah subhanallah, kalau sudah waktunya Allah berkehendak Bu. Ternyata ibu itu didatangi seorang tamu, yang tamu itu mau menyewa tanah tersebut. Ternyata tanah itu bagus untuk karya tertentu, dan tamu ini mau menyewa tanah itu 10 tahun. Ibu itu dikasih 250 juta Bu. Dijual 20 juta nggak laku-laku,
Tapi satu saat ini ada tamu yang datang mau menyewa, bukan membeli, menyewa. Tanah itu disewa dengan kurun waktu 10 tahun, tapi senilai 250 juta. Tanah itu akhirnya benar-benar loh, kalau disewa berarti 10 tahun tanah itu kembali, betul kan Bu? Tapi dinilai 250 juta. Ini tidak masuk akal. Dijual aja tidak laku 20 juta, kok ini orang mau nyewa dengan nilai 250 juta. Ini banding berapa coba? Gak masuk akal. Tapi itulah kalau Allah berkehendak. Loh kok iso? Nah, karena tanah itu ada nilai tertentu, sehingga bagi orang yang mau menyewa ini tanah bukan biasa, ini luar biasa. Dan akhirnya betul, kemudian ibu mendapati uang 250 juta. Ketika dapat ya beliau berpikir, ya Allah, ini sungguh anugerah. Aku jual tanah ini 20 juta aja tidak ada orang yang mau. Tapi kenapa engkau datangkan sosok manusia yang sangat membutuhkan tanah tersebut untuk sesuatu hal yang tidak bisa didapati di tanah-tanah yang lain kecuali di tanah tersebut. Itulah cara Allah untuk membalas kebaikan hambanya, untuk melipat gandakan rizkinya. Tidak ada yang sulit jikalau Allah menghendaki. Bu, ora wong loman niku uripe tambah mulya. Lak ngoten nggih? Uripe tambah mulya. Nduk donya niki wis mulya, besok akhirate wong loman niku panggonane swarga. Ini lho, swarga nalikane diciptakno mbek Pangeran Gusti, kula jenengan ciptakno niki gawe sinten? Dawuh Gusti Allah, swarga sampeyan niki tak ciptakno kanggone kawulaku sing duweni sifat loman. Mulakno sing ana bondone loman entenge kelawan bondone. Ning nek gak duwe bondo tapi ambek Pangeran diparingi ilmu, mongko lomano entengo kelawan ilmu. Tapi nek bondo enggak, ilmu nggih mboten. Ilmu gak patek duwe, bondo nggih titik banget. Umpama, Bu, wong tiyang niku beda-beda. Wa man kana lahu quwwatu falyatasaddaq bi quwwatihi. Gak kanggonan bondo, gak kanggonan ilmu, tapi kanggonan tenaga sing kuat, tenaga sing tongseng, tong karo seng. Bu, ana tiyang niku tenagane sing super, nggih napa mboten? Nggih. Kuwi tandang gawe macem napa mawon oke. Sepedaan nggawa rengkek kanan kiri dipenuhi barang oke, tutuk endi-endi. Wedok lho mboten, wonten napa mboten? Wedok kuat, Masya Allah, tenagane luar biasa. Masak 3 dina gak atik turu lho, gak apa-apa. Bu, ono sing tiyang sing ngoten niku, kuat tenagane. Ilmu gak tapek duwe, bondo mboten, tapi mbek Pangeran niku diparingi kekuatan tenaga yang luar biasa. Ya dengan tenaganya itulah sehingga dia bisa berbuat baik kepada orang lain. Ono wong tuwa nggawa banyu sak tong gak kuat, dhek mampu. Wah, ini kesempatan aku beramal. Getok apa? Genjongno. Gawakno banyune wong sing sepuh sing nggawa banyu sak tong iki. Lah dadi sedekah ta niku, Bu. Sedekah kelawan apa? Kelawan tenaga. Alhamdulillah. Kate nyumbang masjid gak duwe-duwe, kepikiran kepingin nggih, tapi gak ono kemampuane. Melok masjid dibangun, melok usung-usung pasire, Bu. Nggih. Usung-usung pasir sawangane wong wedok kok gak pantes ya nyapu, Bu. Nggih. Melu nyapu, melu bersih, melu ngepel. Ndak bisa dengan harta, ndak bisa dengan ilmu, tapi orang bisa dermawan dengan tenaganya. Maka tidak ada alasan buat kita
untuk tidak peduli kepada orang lain. Swarga diciptakno kanggo wong sing loman lan kanggo wong sing taat. Sakhin wa taqin. Sakhi wa taqi. Wong sing loman lan wong sing taat. Wong sing taat niku sing ya napa? Sing tunduk. Tunduk niku dos pundi manut ambek aturane agama, taat nang aturane pangeran, taat nang aturane utusane Allah Subhanahu wa taala. Orang yang imannya bagus diperintah salat yo nglakoni salat, diperintah zakat yo nglakoni zakat, diperintah poso yo nglakoni poso, diperintah haji ya budal haji. Maksudnya nek kondisine mampu kan ada nggih Bu? Apapun perintah agama tidak terasa berat buat orang yang taat. Diperintah ngaji ya seneng ngaji. Ngaji niki lak perintah to Bu? Cari ilmu perintah. Cari kebaikan ini perintah, tidak pandang bulu. Golek ilmu sampai kapan? Selama kita masih dianugerahi kehidupan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bu, wong iman niku taat, patuh. Maka orang yang patuh, orang yang taat, itulah orang yang akan mendapati kemuliaan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Jadi surga itu bukan untuk orang yang kaya, bukan untuk orang yang bermartabat atau berharta, tetapi surga itu untuk orang yang taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ngoten nggih Bu? Dari itu bertakwalah. Ngoten nggih? Terus sinten? Dari kula niki. Dari itu bertakwalah kula kalih jenengan. Dadi wong sing takwa, wong sing loman, insyaallah kelak surga itulah tempat kembalinya untuk selama-lamanya. Wa qalatin naru ya rabbi lima khalaqtani. Nalikane swarga wis oleh jawaban, nek swarga iku kanggo wong sing loman, kanggo wong sing taat, swarga niku terus matur raditu, kula ridho ya Allah. Kalau memang itu jatah kami, orang yang berderma, orang yang dermawan, orang yang taat dalam hidupnya, kalau itu jatah kami, raditu, saya ridho ya Allah, aku ridho dengan ketentuanmu. Terus surga. Mari ngoten wa qalatin nar. Terus neraka sing matur Bu. Ya, neraka ya padha-padha makhluke ya matur. Ya Rabbi lima khalaqtani, jare neraka Gusti. Terus kula niki jenengan damel kok koyok ngeten niki kangge sinten kula niki? Engkau ciptakan aku dengan penuh siksa di dalamku. Kau ciptakan aku untuk siapa ya Rob? Sinten sing ngomong ngoten tuh? Nggih pun berarti sik nyambung, Bu. Tak pikir wis ngantuk iki mawon. Neraka nggih sing mati. Kala mongko ngendikan sapa Allah. Gusti Allah dawuh. Likulli bakhilin wa mutakabbir. Samutane kurang kompak. Iki pertanda wis kate mulai, Bu.
Niki hawane adem-adem. Biasanya nek hawane adem niku nggih. Oh nggih. Terkesima nggih Bu. Adik kesima. Likulli bakhilin wa mutakabbir. Allah. Gusti iki melek ternyata. Wis melek alhamdulillah. Ini mah melek apa ngelilir? Ya wis melek ya ngelilir. Langgih terus neraka dikai jawaban ambek pangeran qala likulli bakhilin wa mutakabbir. Neraka sampeyan iki tak ciptakno kanggone wong sing bakhilin, wong sing medhit, mutakabbirin lan wong sing sombong. Wis medhit sombong wis gak ono apike Bu. Mau medhit. Lho medhit niku lho wong nek medhit lho, mbok nok kampung dia wong medhit. Ya gak disenengi ambek wong. Nggih napa mboten? Kok wong seneng kok kucing niku lho gak seneng. Kucing iku ambek wong medhit gak seneng Bu. Lah nek napa mangan iwak dinteni balunge lho sak balung-balunge dipangan pisan. Makan bandeng lho ambek kucingnya dinteni. Kucingnya ambek dongor oleh ngenteni. Berarti kok rine aku jarine kucingi. Dadak ambek wong sing medhit sak rine dilek pisan. Mergo didadekno bandeng. Bu, tapi masih udah di bandeng presto nggih kula jenengan ngengei lek pancen duwe kucing lah ngoten nggih. Ngengei lah mbok sing dase buntute nggih. Walaupun rine wis katut di dahar pisan tapi ya kula jenengan iku jenenge wong loman kan bisa dengan siapa saja ngoten nggih Bu. Ambek wong dikon loman ambek hayawan nggih kula jenengan dikon loman. Nek contone wonten kisah seorang pelacur, seorang pelaku maksiat yang luar biasa hanya dengan sebab belas kasih terhadap hayawan. Dosane sing sak pirang-pirang di sepuro kalih Gusti Allah. Karena loman niku kemuliaan tuh. Memang terkadang ngeten nggih, wong sing ngerti bisa jadi medhit. Wong sing bodoh bisa jadi loman. Sajane sing apik niku wis ngerti loman kan ngoten nggih Bu. Lho, wong loman niki lho iso ngusep dosa sing gak karuan akeh. Jadi wong pelaku maksiat yang luar biasa besarnya mendapatkan ampunan Allah niku dengan sebab ono hayawan sing ngelak dikei ngombe. Lho ngekei ngombe nang hayawan sing ngelak niku dadi sebab ridhone Allah Subhanahu wa taala. Maka ketika kita tahu begitu, hidup ini akan dimanfaatkan untuk berbelas kasih kepada siapa saja, kepada apa saja. Bu? Siapa dan apa. Nah, siapa niku bisa dengan sesama, apa niku dengan makhluk tetapi tidak berakal seperti kula panjenengan. Bahkan dengan tumbuh-tumbuhan pun kula jenengan di napa nggih anjurane belas kasihlah kepada mereka. Nek ana tanaman disirami. Waktu biyen nak ngoten nggih Bu. Sampai nek ana pohon niku terus dipaku-paku wong tua biyen niku gak rela. Ojo. Dia hidup. Jangan kalau mau paku-paku jangan di tumbuhan yang hidup, di tumbuhan yang mati. Nah, kalau tumbuhan mati maksudnya wis jadi kayu loh Bu. Kalau jati itu kan sudah tidak punya nyawa, tidak apa-apa dipaku-paku. Tapi kalau tumbuhan yang hidup itu jangan. Sampai segitunya orang berhati-hati. Maka inilah Islam, agama kita yang sempurna punya ajaran. Sehingga bukan hanya dituntut untuk sujud rukuk di hadapan Allah, tapi bagaimana kita bisa peduli terhadap sesama manusia, terhadap makhluk apa saja, berbelas kasih, dan Allah akan memberikan kasih sayangnya kepada kita bersama. Allahumma amin. Jadi nek wong bakhil, wong medhit niku welek, wong sombong niku ya
elek. Bu, sombong niku napa nggih? Sombong niku nek arek saiki muni somse. Sombong sombong itu artinya apa? Membanggakan dirinya. Tapi hanya membanggakan saja. Sebetulnya dia tidak berbuat apa-apa. Nek kula jenengan wis gak usah banggakno awake, tapi kerja nyata yang bisa orang lain rasakan bersama. Alhamdulillah. Ayo ono ngomong, "Gak, aku gak adek melok nyantuni nang jamaah gak adek, aku langsung tak undang kabeh tak kei 1 jutaan." Itu jenenge sombong. Wong kenyataane yo gak tahu ngekei. Mending sakit dikumpulno bersama kemudian dibagi. Alhamdulillah. Nek wong sombong niku biasane gedhekno omongane tok gak ono buktine. Lah wong sombong niku gak disenengi wong. Ngoten nggih, Bu? Wong gak seneng, hayawane gak seneng apa maneh pangeran. Mulane dari pangeran wong sing sombong tak cepaki neraka. Sombong gandengane karo merit. Nek loman gandengane karo taat. Kan ngoten, Bu? Taat gandengane loman. Wong nek loman iku wong sing duweni ketaatan. Nek wong taat biasane akhlake sae, punya kepedulian sosial. Wong sing taat, wong sing takwa niku biasane loman. Lek wong sing medhit niku biasane sombong. Bu. Donga dinunga nggih. Dengan ngaji seperti ini semoga mampu mengingatkan diri kita masing-masing, tentunya berharap rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala agar kajian ini bisa manfaat, bisa menjadi kajian yang berkah. Saya yang menyampaikan, ibu-ibu yang menyimak, sama-sama mendapatkan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukan hanya sebatas kita kaji, tetapi benar-benar kita hayati dan kita termotivasi, tidak gemar menjadi orang yang bakhil, yang sombong, tetapi kita terus berupaya menjadi orang yang loman dan taat, loman penuh ketakwaan. Allahumma amin. Matur suwun atas perhatosan panjenengan sedaya sing rawuh menawi kula lepat atur disepunten nggih, Bu. Disepuro nggih, Bu. Muga-muga ngajine istiqomah. Jamaah yo istiqomah. Kemudian terus ngaji dan ngaji. Muga-muga dadi kumpulan sing barokahi dados jamiah sing dadosaken banyak keberkahan kangge sedaya anggota. Kula akhiri kelawan billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.